The same thing is pretty much alume mingla bashi. Amatiani Sisiani, Digni, Sulaila Nasanga Yanima, Winnie Pimyangari, Winnie Shinri Alone to do, Chitu Sondre, Minglas and Imon and Nuye Nipale Edra, Pawi Tangsu Bitararigo, Matiani Sisiani Bio, Tony de Sabiro Mabe Piaparishi. Amatiani Sisiani, Pramaso Sutang Beach and Winnie Shangaro, Wallam Yoga, Usan Nine, Dinima Pimau Day, Nasa Doni Pim Winnie Edrago, Pawi Tangso Bitara Piapari, Usan and Winnie Edragoro, Sanipia to Docking Lazy, the Tasri, Tali Senior Pui Mount, Tinting, the Miji Sansan Rene, the Genui Alunga, Pawi Tangso Bitabarishi, Dinima Winnie Pimau Day, Wallam Yoga, Usan and Winnie Edrago. Amatiani Sisiani Bio, Winnie Sumongali, Tangsu Bubi Jamari. Dini Winnie Liani Sabio, Amere Jama Pioshamazi, a Dayajo Shinsopi, Tiare Mitasurine Edru, a Tata Soni Taintonai Mazi, and Namyoko Santaba can we be all. A Louis Landemaqua, Ludanine, a Ludayaga Zile Pipazilo, Winnie Sumongali, Tangsu Bubi like Barishi. Matiani Sisama, Tamabiro Sutong Page and Winnie Shangaro, Mobi Mani, Boy Amyatonye, Dinima Pimau de Thousand Nipim Winnie Edrago, Pawi Tangso Bedora Piapari, Boy Amyatonye, Dinima Pimau de Winnie Edragoro, Mentally Mani, Shang up Pawi Tangso Bedora Piapari, Winnie Shadra, Winnie Sumosagaliaro, Goli, Sasa Yaya, a simple Nikamasi Subio, Winnie Sumongali, Tangsu Bube Tabarishi. Amatiani Sisama, Didka Sudan Page and Winnie Shangaro, Mentally Mani, Saya Sai Akaye, Dinima Pimau de, Thousand Pim Winnie Edrago, Pawi Tangso Betara Piapari, Saya Sai Akaye, Dinima Pimau de, Winnie Edragoro, Mentally Mani, Sayama Namala Muka, Pawi Tangso Betabarishi, Okemashi, Dinima Winnie Pimau de, Mobi Mani, Boy Amyatone, Mentally Mani, Saya Sai Akaru, Winnie Edrago. Amatiani Sisiani Bio, Winnie Sumongali, Tangsu Bue Jamari. Dini Winnie Lima, Pioshamazi, Saint Dora Goba Nine Boat Kugo, Yashi by Sinai Mazilo, Winnie Sumongali, Tangsu Bue like Barishi. Amatiani Sisama, Didka Sutong Page and Winnie Shangaro. Purely the Zafanga Nimalisima tree, Dinima Pimau de, Nasan Changni Pim Winnie Edrago, Pawi Tangso Betara Piapari, Nimalisima tree, Dinima Pimau de, Winnie Edragoro, a Basilica, the Genui Alunga, Pawi Tangso Betabari, Nimalisima tree and Winnie Edrago, the Zafan Bitasurigali, Winnie Sumongali, Tangsu Bube Tabari no. Nimalisima tree, Dinima Pimau de, Winnie Edrago, the Genui Alunga, Winnie Sumongali, Tangsu Bube Tabari, Nimaliri upon Mar, Emati de Lumio, Chicken Bede Drolly, Miai Chapari, Emate Dunele, Emiason Pampanai Masi, Sobio, Winnie Sumongali, Tangsu Bube Tabarishi. Amatiani Sisama, Akuna Son Sudan Page and Winnie Shangaro, Eari Danga, Nimali Tending, Dinima Pimau de. Winnie Edrago, Pawi Tangso Bedora Piapari, Nimali Tending, Dinima Pimau de, Winnie Edragoro. Wallama needed Sansan Rene, Mauli Kaisuruga, Pawi Tangso Bedabarishi. Dinima Winnie Pimau de, Purely the Zafanga, Nimalisima Trine, Eari Danga, Nimali Tending, Winnie Edrago, Matiani Sisiani Bio, Winnie Sumongali, Tangsu Bue Jamari. Taya Pioshamo Gaunet, Winnie Jamali Piapasi. She meant her, she meant a drigole, a counter ponine to rape Pianai Marzi, a local alone a simple basilo, Winnie Sumongali, Tangsu Bube like Barishi. Matiani Sisama, Winnie Shenedra, Pawi Tangsu Betararigo, Tony and Sabike up Barishi, Salabino, Chitu Sondre, Mingalas and Imon and Nuye Nepale Edra. Pawi Tangsu Betararigo, Tony and Sabiro Mapiapari. Chitu Sondre, Mingalas and Imon and Nuye Nepale Edra, Pawi Tangsu Lare Bray Tagaro, Pimuma needed.
အေးချမ်းမောင်ပဲဖြစ်ပါတယ်။သူကတော့သက်ဆိုင်သူတည်တည်ဆွေနဲ့ဒီနေ့မှပြေးမြောက်တဲ့တနေ့နဲ့9လပြည့်ချစ်သက်တဲ့အတွက်ကိုကိုယ်တိုင်မဲပါဝင်တောင်းဆိုသွားပါတယ်။သက်ဆိုင်သူတို့စကားလက်ဆောင်လေးကတော့အမြဲထောက်ရချစ်သွားပါမယ်ဆိုပြီးတော့စကားလက်ဆောင်လေးပါပေးထားပါတယ်ရှင်။ဒီနေ့မှနှစ်ပတ်လည်ပြေးမြောက်ကြတဲ့ချစ်သူဆောင်တွေအားလုံးပဲဒီနေ့နှစ်ပတ်လည်လေးကနေစပြီးတော့နောက်နှစ်ပေါင်းများစွာထိချစ်ချင်းများစွာနဲ့လက်တွဲသွားနိုင်ပါစေ။ကျောင်းတော်သမျှအခက်အခဲအတားအဆီးတွေကိုလည်းအတူလက်တွဲပြီးတော့ဖြည့်ရှင်းနိုင်ပါစေလို့ဆုမွန်ကောင်းတောင်းပေးလိုက်ပါတယ်ရှင်။ပရိသတ်တွေအားလုံးအခုနားဆင်ခဲ့ရတဲ့အစီအစဉ်ကတော့အမတ်တရားနေ့ဆိုတဲ့အစီအစဉ်ပဲဖြစ်ပါတယ်ရှင်။အမတ်တရားနေ့အစီအစဉ်ကိုနေ့စဉ်မနက်9:00နာရီဝန်းကျင်အချိန်တိုင်းမှာထုံးလွှင့်တင်ဆက်ပေးနေရပါဖြစ်ပါတယ်။တစင်ဖွင့်ပရိသတ်တွေအားလုံးကအမတ်တရားနေ့အစီအစဉ်မှာကိုယ့်ရဲ့ချစ်သူခင်သူတငယ်ချင်းမိတ်ဆွေတွေရဲ့မွေးနေ့တွေနဲ့ချစ်သူဆောင်တွေမင်္ဂလာဇနီးမောင်နှံတို့ရဲ့နှစ်ပတ်လည်အတွက်ပါဝင်တောင်းဆိုပေးခြင်းနဲ့ဆိုရင်တော့နေ့စဉ်နေ့လယ်တနာရီကနေ2နာရီအတွင်းဖုန်းနံပါတ်3933633163နဲ့399899399955တို့မှာ3ရက်ကြိုတင်ပြီးတော့ပါဝင်တောင်းဆိုပေးနိုင်ပါတယ်ရှင်။နောက်ဆက်အားပေးခဲ့ကြတဲ့သဇင်ဖန်ပရိသတ်များအားလုံးပဲတာယာပျော်ရွှင်မှုရဲ့ကောင်းတဲ့နေ့လေးတစ်နေ့ဖြစ်ပါစေရှင်။